Ndikulandireni ku program ya Times exclusive pano pa Times Television kwa amene mukuonera pa Times Television komanso kwa amene mukuonera pa Times 360 Malawi pamenepo pa Facebook page pathu komanso amene mukutimvera pa wireless yathu ya Times Radio nonse kulikonse kumene mungakhale ndakulandirani. Dzina langa ndine Wanderer Msisia ndipo program imeneyi imakufikani ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water-resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt. And it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is acrylic sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ndikulandireniso ndati ndikuoneseni alendo athu lero. Mulendo wanga lero ndi ya meya amzinda wa Blantyre, akansala wa Ndipo. Ndakulandirani meya. Azikongwambere Wanda. Ndathokoza kuti munalola kuti lero tikhale limodzi mprogram imene. Azikongwambere. Ameya temu yanu yachiwiri. Yazona. Munapanga 2.5 years monga mmene makhale amameya koyambirira akacha. Kanonso mwalowaso nkukhalanso ngati meya. Maiwaso wanakaso deputy mayor. Oye munakaso deputy mayor kwa chalamanda nthawi imene ali meya. Ndikuti deputy mayor, meya pano meyaso temu yachiwiri. Yazona. Nde nkhani imene nthawi zambiri mavuta kuti meya mfumu ya mzinda kodi inuyo tikati mfumu ya mzinda wa Blantyre ngati meya mmapanga chani ntchito yanu ndi chani? Tiyambire pamenepo mwina zomwe tikufuna tikufunseni apa mwina tifunsa munthu olakwika. Ya. Ntchito yanu ndi chani? Ufumu ochwa ufumu to. Ya ntchito yathu ngati ine mfumu ya mzinda wa Blantyre ndikuonesesa kuti anthu a mzinda wa Blantyre akukhala mwabwino. Akukhala mwaukhondo, akukhala ndi zoyenera ngati madzi, komanso akuyenda misewu yabwino, ali ndi chitetezo. Chachikulu nchoti anthu a mzinda wa Blantyre ndi apangise azimva kukoma mzindawo kuti mzinda wawo uli ndi zimene wakuyenera kuti akhale nazo. Nde mukaona mmene ukhalira mzinda wa Blantyre pano mmene tikuyankhula pano zimene mwanenazo kuti ali ndi madzi, akukhala mwaukhondo, ali ndi security, mwachidule anthu a Blantyre azimva kukoma. Muona ngati amva kukoma anthu a mzinda wa Blantyre. Kwambiri? Tikachokometa chokerako. Tachokera kuti? Mwanena kuti ndinakhalapo deputy mayor, ndakhala mayor, ndakhalanso mayor. Nthawi imene tinakutenga mzinda usunali chonchi. Unali bwanji? Unali utaipa kwambiri. Chifukwa mbuyo mwake panali 10 years ine imene apitapo panda makansala. Nthawi imene inaononga zinthu zambiri. Ngati chani? Zili zonse misewu kunalibe yabwino. Inu mundivomereza kuti nthawi imene tapanga misewu yabwino, imene anthu akudusa tili ma bypass amene anthu akukwanisa kuti atha kuona kuti sazera kuno azera kwina kwache akamakatuka kumene akupita. Kaya kupita kulimbi, kaya kupita kubangwe, atha kungodusa kumpingo akafika kubangwe. Sazera so pa ilovo zimene zomazona tachitapo. Mwapanga ndinu zonse? Zimene tapanga ndiye. China chimene mwapanga? Malaits muhaiwe mbuzo nthawi yake pembwera ife munabe malaits munalibe memucha. Palibe nyali. Misewu yonse yakundira ndi apita kuti munalibe nyali monse tapanga zimenezo. Nde mukhutisidwa inuyo kuti kukhala deputy mayor, kukhala mayor mwayigwira bwino ntchito imene. Kwambiri ndakagwirabe chifukwa ulendo ulipo koma zazikulu sitikubwerera mbuyo. Chomwe ndikukhuzidwa kwambiri choti tikupita chitsogolo sitikubwerera mbuyo. Zili ngati mwamanga nyumba mbali imene mwakonza mpita sombalina so tikupanga zimenezo. Ndifunsa izi chifukwa chokuti inenso ndimakhala Blantyre muno. Ndesu kuti ndifunsa ngati munthu ongodusayi. Ndifunsa ngati mmodzi mwa anthu amene inu mukundiyang'anira ngati mfumu anga. Yazona. Tikapita m'misika mwathumu, tiyambe msika. Blantyre market, Limbe market, kandi ma township mu. Nyasi zokha. Skip yanu ili pamenepo kutaya zinyalala pamene paja sitimaziwaso kuti mubwera muzacho salite. Nde mukunena zona kuti mwayika ukhondo inu mungaime nkumanyadira kuti town ya Blantyre, city ya Blantyre ndi ya ukhondo in terms of waste management tikutolera bwino zinyalala mu mzinda umene. Kwambiri. Nyengo mkuichulayo mwina ni nyengo yochepa kwambiri imene mungandiuze kuti mwina mu nyengo iyi kapena ya pano vuto pang'ono lilipo. Chifukwa kuti mwina
anthu ogulitsa malonda m'misewu paliponse achuluka, koma meta itengera mbuyo kufika pano ndi nkhani yoti inu munivomereza kuti tayesa kubweretsa ukhondo, koma mwene kufoyerera ngasi pano pa galimoto zathu za city mwina anthu ogwira ntchito ndi zinyala zomwe zikutoledwa pano ndi zochuluka, mwina ndi ×3 zimene timatolera mu nyengo zonsezi zachulukanso nthawi zanji munyengo zimenezi simukuona kuti tikayenda paliponse pakhala kuti mwina alisa kugulitsa malonda paliponse, zimenezo zikupangitsa kuti tikhale ndi zinyala zambiri, koma tikugwira ntchito panopa ngakhale zili choncho mutati muone mukapeza kuti zambiri timakhala toleramo, ngakhale mmene kwacha pano zambiri amakhala kuti anthu atolatolamo, wamwina pakufuta mamawa tipezanso zambiri zabwereranso, koma tikugwira ntchito yabwino kwambiri. inu ndine titatengana pano kupita ku Blantyre market, kupita ku Limbe market, kandi ku Ndilande market, kandi ku Zingwangwa market, mukundiuza kuti mukasangalala ndi mmene tikutolera zinyalala m'masiti amene wawa mizinda amene mu township amene mu kapena kunena mosabisa papa zokukanikani ayi mukakhutira inu mumayang'ana nthawi ndakuwuzani kale kuti pali misika ina kuitika madzulo mwina pokucha mamawa mupeza kuti zinyala zabwera zambiri, koma ayamatatha kulawira mamawa chonsecho zonsezi chakusesa zamonsemuja zoti panali malonda padzulo mwina simuona kuti ndenanga ukili nako tizikilina kamozi lese mmene mukunenera kuti zinyala zikuchuluka mwina fa misika ikuchuluka ndiye munazindikira kuti mmatolera mawa okha ndiye zikuoneka kuti posafikaso mawa zinthu zomakhala zitaonongeka simungapange njira yokuti mwina nkumatolera kangapo ncholinga chokuti nthawi ina iliyonse munthu amene ungapite malo amenewo ukapeza kuti ndi ukhondo nanga ukhondo uzikhala wakanthawi kochepa. Mavuto amene apezeka kwambiri ukhondo uziyambira ndiwe mwina amagulitsa malonda, si nkhani yongoti anthu akusita abwere atipase ukhondo, koma munthu amene akugulitsa malonda inu mukudziwa tinapanga clean premises competition, komanso tinabweretsa kuti anthu aziphunzira kupanga ukhondo malo amene akugwira ntchito, chifukwa inu ngati mugwira ntchito pano simungadikire kuti abwere wasiti andisesere pano iya, komanso tinanena kuti mabini amakhala alipo, anthu ena amasankha usaponya zinthu mbini koma tingoponya zinthu pasi kuti papeza ntchito yoti ikanakhala yochepa tikuyikulisa ndife amene tikupanganso malonda athu. Nanga mabini alipo okwanira tikamayenda m'matauni mwathu amikire makampani ambiri anatithandiza akufuna kwabwino amatipasa mabini tikanena Blantyre alipo almost paliponse mu street muja tikamayenda mu mabini memuja alimo mu street mmene muja mukayang'ana street mupeza kuti mwina pali shop ya mwenye kapena ya munthu wina pali bini pamene pana aliyesa anagula mabini nawo aliyesa agule mabini tinapanga zimenezo. Nde bwanji zimapezekabe kuti mabini walipo koma zinyala zingotayidwa anthu asinthe kuganiza kwawo azipase eni yake ukhondo zonse ziyenda bwino. Inu munthu amene amachoka kuno kupita ku South Africa emweyo akapezeka kuti sataya chinyala pena paliponse emweyo akabwera kuno ataya chinyala pena paliponse tikungofika tisinthe mmene tingachite zinthu zathu maganizo aifeso eni yake ukhondo uyambe ndife eni zinthu zitichitira bwino. Ndenu dindo andani kumanena zimenezo tonse tithandizane mzinda usiwa munthu mmodzi kusite kuli anthu angati ogwira ntchito tikadalira kuti site kuli anthu angati ogwira ntchito koma eni athu ifa mzindawu ndi wathu tikauwononga mzindawu si wa meya si wa deputy mayor si wa makhansala kapena anthu aku office koma ndi wali yense amene ali munomu. Koma mesa ino ndamene unapasidwa udindo umene uncholinga kuti muzitiyang'anira ngati mfumu ndi mfumu yokuti ili kukhala pamudzipo pali mwina mavuto ena mfumu imatopa kumauza anthu ake kuti tendizipanga zakuza kuti inuyo mumatuluka inuyo muli ndi ma initiative ofuna kuwaphunzitsa anthu ngati muone kuti vuto ndi anthu kaganizidwe kawo ma initiative ngati mfumu yathu ndotani kuti anthu asinthe kaganizidwe kamene tikuphunzitsa kwambiri ndipo Blantyre City Council ndi council imene ili yokhazika pa zochitika zachi pano tinachita launch event service charter kwauza anthu ife manamba athu ndi yawo madirector athu ndi yawo aliyense akaona pamene povuta atiuze chifukwa mwina tiyelekeze papeza kapena paphulika sewage asite sakudziwa koma ngati anthu akudera kusafuna kuti tiziwisa tiziwa wanyi paphulika sewage anthu tinawo angati kuti ayenda pamene pali mesa anthu timati tikanena kuti mubwere muzakonze pa pompompa pa ujeni apa pa tikamapita kuwenera uko pa Nsinji apa umadusa train pamwamba chinaphulika liti chimechicha takati kunena ma stories ife mpaka na kudai mizukuno kuti ndayankhula ndakusite mwafikapo pano palivuto mwakonzapo timakonza nthawi after anthu titachita mudziwe njoti sewage mukayinena sewage imene inayo pano ndi ya 1960s sewage ija ndiyoti inatha pano tikupempha boma kuti atithandize tikhale ndi sewage yabwino imene ayo anayipanga mwa anthu ochepa kwambiri amene alipo nthawi imeneyo panopa ikuchita service anthu ambirimbiri sikhalira kuphulika zimenezo muziyembekezere nchinthu chakutha basi. Tendichoke kuma sewage ndi kunsikako tibwese pa nkhani ina nkhani ya mavenda alipo mitundu iwiri
palena mavenda amagulisa akatundu awawa amwene amastolowa ndi pali awo amagulisa za masambawa. Mbuyo mozi nkakhala ngati kuti zimezi zachepa mu mzinda wa Blantyre muno kukhala kuti mavenda amagulisa mu msika. Mwina akakhala kuyenda ma street mu amakhala mwina awaza mastolowa. Padakali panopa ndi chipwirikiti. Mbatata, tomato, pa ujeni paja pa Nando's pamatchuka kuti pa Nando's pamene pajapa ikangokwana 5 kilo kongoyambira pa dechero paja kupita chipwirikiti chokha chuchitika ndi chani afumu honestly tikukamba kuti mumayang'anira town ya clean zimene zikuchitika pajapa zija is it a reflection ya mayor amene akuziwa kugwira ntchito yake bwinobwino mavenda akuvuta pa kapena tine kuti nkhani ya mavenda ilipo tatiuzeni chuchitika nchani mayor? Ntokoze kuti inu ndi resident of Blantyre muno ndipo nthawi zambiri mwaona pamene paja nthawi zina mavenda tachotsapo kapena mzinda monse mwaona pa mavenda titachita loketi kuti amsika abwere m'misika ena abwere kuti ndiye program imeneyo ndi imene tinayo pano koma pano boma limene alitiuze boma anduna anga tinakambirana anandiuza kuti mavenda tifika tipeze dongosolo labwino andi tikukonza ngati boma kuti aone fananso boma likuganizira kuti kodi anthu tipeti kwachotsapa tikasiya pati mungachosamisa mukasiya musika anthu ogulisa makhawo teka mwina m'misika muja malo amene alipo tikonzekonze zimenezo zimene boma limanena kutilangiza chomwe ndifuna ndikuuze ni choti ifeyo ngati city council timakhala kukonzeka nthawi ina iliyonse kutani kuchosa mavenda ndi chovuta ndi chani nikuwachosa panopa ngati city council choyambirira chimene mungaziwe nkhani imeneyi sikuti ili Blantyre kuno kokhaya kulilongwe chimodzimodzi kumzuzu chimodzimodzi mavenda chimodzimodzi mundivomereza mukuyenda ndi mutha kuziwa kuti ifeyo ngati ma city municipalities timayenera kuchidwa control ndi ministry ministry atiuze kuti pano pamene zilili tapanga madongosolo awa tikuwaganizira mavenda kuti kachosa patikasi apa ndiye mmene takonzera pano apanga ndongosolo ili kapena amatifunsanso kodi mugaza mavenda tachosa tikasi aliwonse city council iliyonse panopa ikupereka malingaliro ake anatiyitanisa muganza ndi mavenda tikachosa misika tipanga nawo bwanji ndi zimenezo city ina iliyonse ikupereka maganizo ake kuti ife tikatachosa apa ndiye akazisonkhanisa zimenezicha atiuza kuti okay padongosolo amene afuna kupanga cha panganiso pano ine sindikumvesesa pamene pa afumu number 1 mavenda tiachosa tayika kuti pamene munthu ogulisa amene okha musika kwa ineyo ndikuona ngati ndi issue ya straightforward misika tinawo ingati bwana tibwera pamene chachiwiri ndikukufunsani za ku Blantyre mukunena kuti ya muonese ulo kulilongwe kunzuzu kuti chikakhala cholakwika ndi ziti okay chifukwa kuti akupanga zolakwika zondanpangapo yamundiyankha ndimalize kaye zimene tifandirene so pali issue yokuti simukundiuza bwinobwino kuti chifukwa chani mavenda sabwera kusika then iyo kuti muna kuti si Blantyre yokha because lilongweso is doing the same zolakwikazo kanzungu so it's okay we should not be talking about ifa tonse tizingolakwisa ndiyo kuti mudikirira kuti a ministry so are you telling me kuti mwina ndi a ministry amene akupangisa kuti mavenda akhale pena paliponse mamuti akhale malo ovomerezeka kugulisira malonda tafotokozani bwinobwino pamene chomalinga kuze inu mukundimva chimene ndikufuna kulankhula nthawi ina iliyonse ndakuwuzani kuti tikachosa mavenda musewu achoka mavenda timakhala nthawi imene mavenda aja tili nawo imafika nthawi ina imene nyengo zina mwina pabwera ndale mavenda aja amabwereranso pabwera ndale tafotokozani kodi amfumu mukumasuka ndikufuna tu ndive tikamachoka ndichoti inuyo mavenda mwana tachotsapo pali nthu zimene zimachitika choyamba ndichonena kuti tikamayandikira masankho nthawi ina iliyonse kumakhala kuti mwina anthu aliwonse amaona kuti nthawi ya masankho maona pachitika zambirimbiri wina amagaza ndi ufulu wake wina pamakhala izi awa mwina kukopa anthu mwina auza zina zimene zimasokoneza so ma city council mapesa zipani zonse zimene nthawi zikupanga kampeni zimalankhula zina zokuza mavenda mwina machosa mavenda ina kutubwanyi machosa mavenda ena iya mavenda chosana musachose mavenda aja amakhala ali ndi ufulu kuti akhoza kukhala amene kumakhala kulowerera andale ku office kwanu si ku office kwathu yayi tili pansewu pamenepo ndefe a office sopano timakhala kuti tikuyang'ana situation imene ili kuti kodi ili bwanji mapesa ili mwaonapo mavenda timathauna kuti tifakachiso mavenda mpezo likwena machi tikupanga nawo phokoso mwaonapo zimenezo and a media so mabwera zopanga sukapa and wena so tinipanga ni blame nda media chifukwa a media mapeza pele pakuchitika zoipa zoipa mmathamanga pele pachakubwera pachitika zabwino simubwera ngati mwachisanzo tichosa mavenda lero
simukunena nkhani ya mavenda tikachosa mavenda aleloli inu nomwe mubweranso kuti so mavenda mwachosa azidya chani anthu amene chawo mwathamangisamu inu nomwe mubwera azidya chani kutanthauza kuti azikhabe musewu ime mapanga media tikasiya usachosa mmabwera hetuna ndi asite kanso mwangokhala pepe ime mukupanga mavenda mukwachosa mwina mwachisanzo kapena anthu aja pofuna kuchosa mavenda sipalephera amene akapokosona kachitika mwina wina wagwa nkhani imene chama media ndiye mmayikuka kwambiri simuyang'ana zimene zimachitika zochani so timakhala ngati kuti ifeyo mbali zonse ngakhale ku media mumatichita blemba zomwe tikutithandizane tonse chifukwa timakhulupirira a medianso munena kubwera ndi ma ideas abwino ngati mubwerera pano kuti tingachite bwanji tisandizanenso ndine wa mavenda meti kuonera ife timayenda mavuto awo ndi awo mwina tapanga motere sipakhala vuto ndiye akuboma ndo andithandizani nakuti iye atadikirani tione meti ngachite anthu amene ndi anthu athu ali ndi mavuto awonso nawo ndiye ndikukhulupirira kuti mavuto ngati amenewo meti kupita mwina akhala akutha koma vuto ndilonena kuti kodi tichosa mavenda kapena every 5 years tichosa mavenda ndimene mafuna ndikufunsani kuti mukachosa amabwereranso bwanji because pamene kuti ngati mwachosa mwakapasa malo akwena azikhalapo chifukwa chani ni mavenda okhaena anthu ena osewa bwanji amasatira bwinobwino vuto limene tili nawo ndilonena kuti ifeyo ngati city tilibe enforcement ndifache pakalipo tinapempha kuti atipase metropolis tikhale ndi athu apolisi omwewo koma achite sekondi ku city yes ndiye kuti tikatero muja kandi enforcement yathu tikhala kuti tili nawo athu koma nthawi imene timene tikuwafuna apolisi mwina nawonso ali ku operation ina ipeza kuti enforcement yathu imakhala yovuta so ipafisa mavenda tachosa inde koma mmampeza ena abwere atatu anayi akapabwera pang'ono mwina ifeso tamene tikupanga maisuna tione kuti ukhondo wa mzinda uli bwanji ndiye simati sokonezanso pamenepo ndiye kupita chisogolo panopa tikuti chani za mavendawa chifukwa mmene tikukambira apa akhalanso alipo mpacha zimene zikusokoneza congestion ina yake imakhala paja anthu kuzemba amene paja kumayenda misewu chipwirikiti cha mamini basi tikambaso nkhani imeneyo ndiye tikukamba zotani mavenda padakali pano pa uthenga umene muli nawo kwa mavenda amene akugulisa malo osavomerezeka kuphatikizapo ma streets matawuni athu ndoti chani ya city council ndife okonzeka aboma akatiuza zochita pano aboma akukonza dongosolo bwino boma lilangobwera kumene likukonza madongosolo boma lililonse limakhala ndondomeko zake kuti ifeyo kuchosa mavenda mu street ukakhala mu nsika zochita kutengera kuti boma likhale ndi dongosolo lina lacho city council mesa muli ndi ma bylaws city council ili under the ministry ya local government yes I know that kumalo ma bylaws pepani aujena mfumu mesa muli ndi ma bylaws do you need ndithu ministry kuti izakuthandize kuchita enforce ma bylaws okuti samasintha ngakhale tizisintha maboma ukabwera ku office ndizakuonesa ndi ma bylaws amakamba chani chifukwa mutaona za ma bylaws koma bylaws ngakuonesani kuti ma bylaws athu akukamba chani nkhani zimenezo ndiye ndizakulongosolerani koma pano mundimve zimene ndikunena kuti ifeyo sitimango kuzuka lero kuti amene angozuka lero fati chose anthu iye pamakhala dongosolo consultations yoyamba kodi mavenda amene ali m'misikawo anakhazikika ena mwina anali malo awo kunsika ana malo janataya lero kuti kachosa munthu aya tipanga chani administration nawo amabwera chilichonse chimene timapanga timakhaso tichilipo ku ministry singangozuka khani fanga chosa mavenda lero ndi ayimbira ku ministry ndi auza khandipita kwa anduna yeri maona kuti tipange zakuti kumene kuchanso ndi andako ulangize kuti okay mfa pangani chwe kumatalika ni pang'ono tione kuti kodi vuto leni lipati tiauza anthu akafufuze mwina pakaleka study kena kaje kuti kodi mavenda atatero mutipanga nawo bwanji zimenezo zimachitika sizongokuti anthu aja ndi anthu tinawonso ine mukutipasa chituzi chokuti nkhani ya mavenda iyi ili ndi ndali kwambiri there is politics involved around it. Yeah, ngati ili nkhani yoti anthu awapanga zinthu zolakwika malamulo alipo amene akulesa kuti munthu asapange zinthu zolakwika ine sindikuona kuti pali nkhani yovuta kungogwisa ntchito malamulo kuti agwire ntchito anthu abwerere akakhale designated places nchimozimozi anthu atangoganiza azuka kungopanga paki magamoto awo munsewu kuwasiya umachokapo pangafuniso dongosolo those people are breaking the law anthu akuphwanya lamulo zithu zonsezi chamukunena zijeti inu mmangoona kuti mavenda tachosa chamalinga itiremo koma zonsezi zimafuna ndalama ndimvete zimafuna ndalama zija nthawi zina zimakhala kuti ndime pabwerera covid apa 19 sitikukwanisa kutolera ndalama zokwanira kuti ngati upanga operation that's why timapita ku ministry fo pano ndamene timatolera ifeyo khani misika kuti tikukwanira kuti pange amuna fuel wa magambo akatongeza nyalala tilipire anthu titani so zinthu zina beyond that timayenera kupempha ku ministry ku nduna wathu anduna timafuna tipange izi zimuthandiza bwanji kumene kuchaso kumakhala mayankho
so sinkhani yongoti tingoganiza kuti fati pangezi kuti nanga ndalama tizitenga kuti ndimakhawo pali ndalama mesa mmatolera inuyo ziphaso musika mmatolera ndalama za maparking apart from ma city rates apart from ujeni ndalama zina zimene mapeza munjira zina mufuna ndalama za mtundu wanji zokangochosa venda pasewo nzosakwanira kodi ndalama zimakwana ifeyo ngati Blantyre City Council chilichonse chimene chimachitika kandi tifuna tikatole zinyalala mkuninazo kaya tifuna tipezeke tilipire anthu ma wages kaya tipeze ali kusakusesa msewaja chilichonse chimayenera titolere ndalama musika kuti tione tipanga bwanji malipiro a anthu mwezi ukamata anthu alipidwa zimene kusapezeke muona makonsolo amatauka mavuto sakulipira anthu zimene timakana ku Blantyre City Council tilipira anthu ndiye pakakhala zina zoti tifuna kupanga lese tifuna kupanga misewu sitikwanisa muno kupanga msewu timapempha ku ministry timafuna titakonza msewu kuti tidosegule pakuti anthu akufika kuyenda zimenezo zimakhala kuti tikukambana ku ministry ndiye undunanso umakhala upangiri kumayendetsedwe a makonsolo. tikuonera Times exclusive pano pa Times television kwa amene mukuonera pa television komanso amene mukuonera pa online Times 360 Malawi takunyadirani komanso amene mukumvera pa radio Times radio nanunso takunyadirani. Tipite ku break kenaka tipitirize ndi program yathu. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water-resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt. And it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is acrylic sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ndikulandireniso ku break pamene tikupitirira kucheza ndi meya a mzinda wa Blantyre akansala wa Ndipo. Ndakulandiraniso ku gawo lachiwiri la meya. Tikambepo nkhani ya mavenda pomaliza mwina poti nkhani zambiri zotikambirani ya meya. Mavenda achoka sachoka atiuza ndani akuondona mukuti panopa kuti mavenda achoke tidikira ministry. a ministry atiuze apeza iwo akupanga kafukufuku kafukufuku ochosa venda anthu atikachosapa inuyo m'bale wanu wina ndi venda tikunena pano akachoka amene yoyo mwina mmathandizana kumuzichina iye sikitheka chifukwa chani mesa musika muli anthu ena amene akukhala musika nkumagulisa amene akukhala musika aja akugulisa aja sakuthandiza abale awo uwena ukagulise munsewu kuti uthandize m'bale wako chifukwa pamene popoto ndi pamene inu ndineyo sitikumvesesana kuti munthu ali malo olakwika venda amene azigulisa mu street ndiyankheni ameya venda amene azigulisa mu street amakhani malo akulisira malonda ya ndiyangafunso langa venda amene azigulisa mu street ayi ndithu pali malo enerera ndechikuvuta chamati illegal vending yes ndechikuvuta ndi chani kuti munthuyo ali malo osavomerezeka kukamuchosapo kukamuuza ali malo ovomerezeka ndi munsika mukunena kuti pafunika pachitike kafukufuku chimene choyamba ndifuna ndikuuze neti ndi mwayi kuti ndaseva maboma onse yes pamene boma lasintha tikwenaso kukhala ndi upangiri umene boma lifuna liyendesere zinthu zake ndimvere boma litangobwera kumene labwera apa pali zambiri zoti tigwire nawo ntchito anduna alipo mpano amayenda pompano kuziziwisa kwa makonsolo osiyanasiyana tikamapanga chinthu ngati city ina iliyonse kaya ndi district council sitingozuka kupanga zinthu osauza ku ministry timauzana a ministry taalembera zimene tifuna kuti zichitike pagulu la mbitso zambiri khani amavenda ilipompo ndiye iwaja atiyankha manimvere tipange dongosolo lonena kuti tsiku lina inunso mukandifunsa pano muzinzoti zimanazija zinafika apa so musangoyang'ana nthu kuti chencho mavenda yes mavenda tiyachosa pali malo ena kuti amene akukhala ndi osayenera koma tikachosa tiapezere malo khalani apa tipange kuti khala musika muja tichite create space misika muja famene muja nthawi zina alipo ena yonasiya business kali kaya amangokhala ali kumuzi kwa mabwe amayandira kandrama kena kuchokera pali pacha tichosa amene atikepo ena ndi zimenezo tikupanga m'misika tikuyang'ana kafukufuku kodi malo awawo anthu asangathe kukhala asangathe komanso mudziwe kuti panopa tili munyengo ya covid imene tikuyang'ana social distance
so zinthu zimene zabwera munyengo yovuta imene ndikuona kuti umapangidwa kuzevu ikakhala mu street imene makhalira ma congestion imene mujamu zimene tikufuna imeneyo ndi excuse imeneyo yameya zimene tikufuna kukonza nzimene zozo ndiye tione kuti tichita motani. Ndiye pano pa mavendawa achoka kuma tipange dongosolo labwino, apita malo abwino azikagulisa malonda awo, malo abwino nawonso akondwereta aphunzitse ukhondo malo amene aja zichitika konsezi janzogwirizana tonse. Mavenda aja kulima komitimu iyo timayenda nawo limodzi, kuli machairperson kuli ndani ukunso kubomanso kulinso anthu tiyenda nawo limodzi. Ifenso tikagwirizana tonsefe tipanga chinthu chimodzi chimene sikhala choti chovuta, sipakhaso kuthamangisana nzungukambirana. zikuonekeratu kuti kumeneku kuli nkhani zina zoti mwina simumasuka kunena pano koma kuoneka kuti nkovuta kumeneku kufa amene ndikuonera ine ndikuona kuti kuli ndale, kumakhala ndale maboma kulowerera mwina penaso mphamvu zambiri kuposa zanu nde mwinuwo musimungamasuke ukapanga zinthu ngakhale malamulo akulolani kutero chifukwa mwina mukopa kotcha manja. Ifeyo we are stand alone municipalities koma system yathu still imakhala kuti we refer to the ministry. Decentralization is ikutipasa mphamvu panopa tili chakumpera kuti mkono ili kuyenda sitafika pomalizika koma tili kumapeto kweni kwa decentralization. Masekta ambiri achita devolve kuma municipalities tikuona zinthu zikuyenda. So panopa nchoti tikafuna kugwira ntchito yabwino inu masiku oyamba tikuchosa mavenda mundivomereza inali ngati nkhondo, koma meti mapita kumapeto maona timatangokambira nawo mungona mama mavenda kulibe tinkhani yoti tizikambira nawo tiachita engage akambirane nawo ni pano achoke chifukwa manonena atunokha kuti akukhala malo oti ndosavomerezeka. Tikambirana nawo amene yende abale athu onse akupanga malonda amene muyi tikhala nawo pansi tikambira nawo muwaona asuntha apita mwapo popanda sophokoso zikhale mene musakhale ndi nkhawa ya tichokako kumene kungakhale mwina sitinapeze mutu wake weniweni tichokako tiyende pang'ononso tikachoka kwa mavendako nkhani inaso imene imavuta m'matawuni athuwa ndi anzathu amaminibus panopa nditaonjezeraso masiyenta ukakhala kuno mzinda wa Blantyre mwina mizinda inayonso kuli njinga zote ndayambaso kuzionanso njinga za motoso nazonso zayambaso ndithu kulowerera mzinda wa Blantyre ndi ma transport we want them palibe akunena kuti no sitikufuna ma transport komano chipwirikiti chimene chimachitika ani ndikunena izi chifukwa ndimaziona maka mazulo ikangokwana 5 mtawuni muja they take over. Tikanena Blantyre ndi muhaila Salasi Road muja kungoyambira pa ujeni paja pa DHL sungaduse ndi galimoto ma U10 amakhala kuchidwa amene muja ayena kuyenda wrong way munapanga ma one way pamene paja amabwerera mbali ya uku kutembenuka ina pamene paja tikapita kuti tikupita cha ukandodo kona shop ku masiyenta wangoyima mwina muli mose pamene paja ukapita kulimbi ukuku angopanga paka penga paja amatseka pamene paja tikapita ku mibaku nsika kuja pamene paja amaseka. Is anybody in charge? Alipo ndithu munthu amene akutiyang'anira muzi muno kumapanga control zimene zikapena basa alisa angupanga amene waimverera. Are you in charge his lordship the mayor? Kwambiri koma chimwe mungaziwe njoti kumene tuluwankha kuti wankha ichewa koma tikakamba za ma transport izo pa Chingerezi ndi traffic. Ndiye ndikangotero tiye tibwerenso ku road traffic directorate chifukwa muona kuti masiyenta mukwakambawo most of them mukapeza trade number kusonyeza kuti achita authorize kutenga anthu koma mwina vuto limene lilipo ndiloti ndanena kale kuti tinapempha kuti tikhale ndi metro police apolice a traffic alipo ochepa mwina kumalo kuti afikire paliponse pakhale pali munthu nthawi zimativuta ena safuna kapange direct traffic pamalo ena ndizimapezeka kuti mavuto amene aja alipo kuti just to direct the traffic yoti ikhala bwanji koma chachikuluso ndanena kuti eni yake anthunso ananena kumakhala ndi cautious tizikhala ndi mtima nsoti inu mumaona munthu wa minibus khandi wasiyenda mponera afika pakati pa msewu patama anthu ena kubwera mbuyomu atha kuyima kuti afuna atenge munthu malo mwaja kuti afuna asise munthu amukana. So zimakhala kuti zingofika anthu tingosintha genzo kati tingokonda kuti dziko lindiratu kuti lipanga mola kuti tichepese congestion tipange chani kuti anthu athu aziyenda maufu pano patilekeze traffic akunena kuti mukhale anthu awiri mugalimoto mwina minibus kumpando umodzi akhala awiri koma mwina mukapeza kuti anthu pena machi alipo anthu 4 komanso anthu avomera anthu there is covid yes anthu ajaso avomera kuti atha kukhala anthu 4 ndi pena ndoli ifeso ene afite tingosintha machidwa athu azinthu kodi mutelekeze mavenda mukwanena manena poyambacha ali pa msewu inu simapita kukagula akhala mavenda amenacha
koma inuyonso anthu mukunyamuka kukagula maveni malondachi ndiye mmawa abweresa sakugulitsa sono apatu amfumu yes ikhala blame game yeah tiziblemana eti yes tiye tipeze solution solution mukunena and you keep kubwereza kuti mudapempha kuti atakupasani metropolis amene akhale ngati apolisi anu asite kuti awa ndi apolisi amene amapanga report to city muzauza zochita mulibe pamene tikulankhula pano mupanga bwanji solve ma problems amenewa kuti tizikhala ndi nkhawa kukatidera kuti tiyenda bwanji chifukwa cha chipwirikiti chimene chimachitika ndi maujeni anzatha ma minibus kungoyima anyhow masiyenta mixing tutumulazi zabwerazi makabaza njinga za moto wande kuti mtawuni yathu inuyo inumesa ngati mfumu mukwena muzipeza ma solutions kuti okay iyi kuchedwa what is another solution yes mwina ma blame game alipo ena musamakwerere pansewu musamatani komano padakali pano chimene tikunena chogwirika chokuti titengepo pano chokuti ngati amfumu athu amene mukuti ang'anira solution nchani tiwaita pano pati wachita engage road traffic directorate kuti tikambirane tione kuti kodi ayendesa bwanji fankhani mbali imeneyo siyang'anguzuka wasitiri wafuna azikamika galimoto pali malamulo ake anthu aja anaphunzira amadziwa amene angayendesere galimoto siyang'anguzuka lero wasiti kuti inu takusankhani muzikayang'ana magalimoto aziyende koma ifeyo tinapereka malo akuti ndiwoyima malo akuti ndiwo malo ena amene amayimidwa ndosayenera kodi anthu amene amayendesa za transport za traffic pansewu sakuona kuti malo awo amachitika zotere koma mapanga ma meeting limodzi timapanga nawo ma stakeholders anzana amene pano pasipanga nawo meeting panopa sitazona mezi timbya tikupanga nawo meeting so mwezi tuluke meeting imeneyo ndikuzaniso kuti atakambirana izi koma zimatenga nthawi yayitali nanga izi zilibe nthawi ifa apa tikuthamanga zilibe nthawi zinthu zafika poti tifuna tizikonze ndiye pompano tikhala ndi meeting ndikuuzani kuti takambirana zotere ndikhupe anthu anzathu onawonso achita mwachangu nchonga kuti tikhale tikusunta nde mukutiuza pano kuti posachedwa apa pakhala solution yothana ndi mavenda komanso yothana mchitidwe ongoyima paliponse kumatchinga misewu mizinda yathu ya Blantyre mawu othanawo mchonse koma kuti okonza dongosolo labwino la mavenda ndi anthu amene akuyenda nanga kuthana mesa ndi vuto tikunena kuti vuto lithe nanga hayi vuto limenelo ndiling'ono tampuyo mitathana nalo inu mwaonapo muli ndi zithunzi zabwino zimene tinayeresa mzinda wa Blantyre zimenezo muli nazo ndezivuta pa ndi munthu akenso ndinapanga zimenezo ndilipo ndiye zitivuta zimenezo ngayi koma titenge dongosolo labwino ndakuwuzani masiku oyamba zinakhala ngati ndithupo nkhondo tamangisana mtawunimu koma kumapeto kumene tamalizira kuchosa mavenda munaona kuti inali nkhani peacefully mamawo mapeza kuti mulibe anthu palibe sopanga phokoso ndi kumodzinso kumasenta kumachaniku tipeze sunjira yabwino imeneyo kuti tonse tikhale kuti tikuyenda mabwino awa amakuwa awawa kuti anthu akakwere ma minibasiwa mpakana kumamenyana ati migodi kukanganirana malo okwerera akutsikira ma minibasi pena ndithu kumaka kugwira munthu pamalaya kukwenya ndithu kuti ukakwere minibasi imene akufuna iweyo pena mwina munthu kukwera mwina iwaja chifukwa kuti kaya sanalipirane ndalama kuseka chiseko mwina uli pachiseko kufuna kupweteka nazo mmaziziwa zimenezi zimafika ku office kwanuko zikamafika solution yake ndiyo kuti chani chifukwa mamakhala pena ainaka ma minibus ndi anthu amene wakukangana kufika kuti asite sakutithandiza solution ya anzathu ojiya okuwa amene amati migodi yawo ndi malo okwera ma minibus amatha kumachita harasi anthu yes mwina nawonso ndi pamene amapeza ndalama koma palibe dongosolo lokuti ngati apitirire kumagwira ntchito imeneyi azigwira bwanji moti akhale ndi ndondomeko yawo kuti munthu usamachite kuopsezedwa usamaope ukaona ameya ngaimesi nandipezepo simukuziziwa kazatipeza nzakuyankhani simukwera minibus komplebe ndithu musanakhale ameya simunakwere minibus kupita malo okwera minibus kumana ndi anyamata amati matautsawo amakuwacha patenga nthawi koma patenga nthawi ndithu so pamenepo simuyankha imeneyi imeneyo ikandipeza ndizakuyankhani nde ndakupezesani nayo ineyo inu complain mesa ibwere ku office inu mabweresa office papa mesa office apa ndiwankhula ndi meya apa zimene yankhe pano ziko likumva iyi tundenda bwesa complaint on behalf of Malawi yes ndiyankhe chimodzi Malawi akudandaula ambiri ineyo ngati Malawi amene zinanso ndimakwera minibus ndimakumana nazo ndikuyankhula zimezi ndi first hand experience and I'm not going to apologize chifukwa ndikunena zoona ndi zinthu zokuti ngati sizinafike ku office kwanu ndazibweresa panopa ndiye ndikuthokozeni kwambiri ngawezo ngati mungunena ndizoona ndiku office ndikafufuza mundikayikira ndikafufuza kuti kaja no ndakumvesesa ngati ndikunena koma ndipita ku office ndikafufuze kuti nkhani imene ngati zilipo zikuchitika bwanji ndizakuyankheni zibwino kutanthauza kuti as of now ameya athu amzinda wa Blantyre sakuziwa kuti kuli anthu amene amakuwa kuyitanira ma minibus pochita zimene zipena amachita halasi anthu kukokana kapena kukangana ndi ivine inaka ma minibus
polipirana ndalama ayi sinazimva sakuziwa. inabwere izo ngati zimachitika Wow. koma sizinabwere as a complaint ku office kwathu. Wow. Ngati zimathera konko fine koma kubwera kuti pabwera complaint ayi sizinabwerepo. Wow. Mudabwera ndi ganizo lokuti misewu iziyenda mbali imodzi ma one way traffic Nzoona. ndi zidachitika mplantayo munkati mufuna muthane ndi congestion traffic congestion imene machitika mene komanso anthu aziyenda mwadongosolo. Chichitireni exercise imeneja mukukhutisidwa ndi zotsatira zache Kwambiri. how chifukwa mukandifunsa ine ndikuwuzani zimene ndimaziona ndikamayenda m'misewu imene. Mwina ngati maona vuto koma flow ya traffic pano pamene inalili mbuyomo ndi pano kusintha kulipo. Ikusintha bwanji pamene changu fatu chimene timafuna njoti nthawi imene mmaitenga kuchoka ku chinali kona ukafika khaya ndi kunandosi nthawi imene ichepereko. ndi ndakuwuzani kuti pa detchelo paja mamini basi amayima mbali zonse ena amakhota kumadusa kumabwerera wrong way simasegula apa tikadusa pa ujena apa pomukadukira ku post office kumayima mabasi uja mwasegula nsewu umene uja kuti uzikwera uzikalumikizana pa roundabout apa kona shop ichi ndi chipwirikiti chimachitika ayi paja apa mmene magamoto akulowera pamene paja mokuti ndi malo kuti is an accident waiting to happen chifukwa amakhala kubwera kumene kuja ena akuchokera kuntunda akusesereka akuchokera mplanta yamwe akutuluka amene amapita ano towards clock tower ndi awo akukwera kuchokera pa speeders paja akukwera pakuzatusa post office kumayima mabasi ukuku mmene akujoinana misewu imeneji akutembenukatu ayi paja apa ndikuti one way mamota azitulukira kunandozi kuja akubwerera nkumazalowa apapapa palibepo osati chabwino inu nokha anyamata anu mmagwira nawo ntchito ku office palibepo amene akupanga notice chaos imene kuchitika pamene pali. Taiona chifukwa chetana kuti chifukwa tichapezeka ndiyeso pano muona kuti kupanga kuti kwafa kwa msewu umene kulibe vuto one way traffic libe vuto koma vuto lalipezeka ndi vuto lalikambanso kaleno ndine kuti vuto limene tikakhala pansi ndiye alo traffic director tikambirane chifukwa nkhani ndi management ya traffic chimene chili apapa nsewu uli bwinobwino flow yache yabwino koma management ya traffic apa sili bwino ndiye ife ndiye alo traffic director tikambirane tione kuti tithandizana bwanji mogwirana manja chifukwa timayenera kugwira hand in hand as stakeholders ndiye tione tipanga bwanji tichite clear pamene pacha koma mukanena za nsewu umene tinawupanga uli bwino sikuthandiza. Anjinga zopalasa amayenda wrong way akuzitenga ngati iwo si mbali imodzi ya traffic magalimoto akupita mbali yawo konse upeza wanjinga wanyamula chibero chake wanyamula makala wanyamula masamba akupita mbali inayi pipipipi munsewu mu highway momo pompa masawu kuchipembera highway upeza njinga memujamo mulibe malo a njinga memuja magalimoto amathina kale memujamo kodi anjinga malankhula akuziwa malamulo pa nsewu kuti amene azenda bwanji. Yes mwandiuza kuti kuli mbali ya traffic koma inuyo ngati mfumu ya mzinda ziko zikuchitika mu mzinda mwanu so inu ngati afumu mwena muzikhuzidwa kuti mu mzinda mwanga muchitika chipwirikiti ndi mukamakamba ndi ma stakeholders apart from minibus masiyenta njinga zakapalasa kuti zololedwa mangoyenda amene ayimverera. Ine ndimaona ngati muti yamikira kuno kublanta yawanda chifukwa kublanta kuno nkhani za njinga mwina yamwezi ona ndi imodzi iwiri njinga kwathu kublanta kuno ndikwayamikira swankana njingawo chifukwa amayenda mafida road akatenga anthu malo ena ndikwabweresa poti azakwere transfer zita kwina nthawi yanu ya blanta yamwezi sinunena tu anthuthumulatu akabaza koma wanda njinga zawo nuti amanyamula masamba agulisa masamba ena agulisa makala amayendatu kuti traffic eni magamoto akuyenda one way iwo amabwera opposite direction ndi upase ndi chisanzo kuchokera pa large kuji paja nsewu wa mwambawo kodi umeja timati chanu umenewu kuli haila salase kwina kuli chanu umene wa mwambawo umene umadusa kuli metro ya ukatuluka yes amapita umene kujaku magamoto osachokera chaku mount sochi kuja kubwera iwo aja umayenda umene kujaku a traffic police amba kumayima roundabout munapaicha koma ndikumada kuti adusa bwanji pompaja mawa uno anthu njinga zakapalasa zikudusa long way pipi mele mucha izo ndeti merikazi kamena tizione sunga zikuchitika choncho chifukwa timaganiza kuti fatika ganza njinga timangona zakabaza bajaji mutaona kuti kuplanta mutachita control bino kwambiri mutauti amikira koma ngati ndi akapalasa amene anyamula masamba afuna kati sile kumbayani tingokamba nawo kuti munaziyenda mapavement nanga tidya chaniso si Afrika anyamule kabichi koma sayende nawo nkali mweta yamula zikuja nizija mwina amayenda mapavement mwina mayenda njinga komanso tika kumanda zathu awa road traffic tikambirana kuti nanga mimi asipati ya traffic yokayoka
tikambirana kuti panga bwanji kuti anthu amene ajawo tiyaone imene tingakambirana nawo ndiofuna kuachita engage onsewa nkhani yakulu kwambiri pa chilichonse mukachita engage anthu aliwonse amene ali pa mimbo afuna zinthu zimayenda bwino kosa kungoatenga pa surprise kuti mpeza mawa thumba lako lisiya pa iya koma tachita engage mwina abwesa kathumba kawo kabwino kapena ziyenda nako mwabwino tikambirana nawo chabwino nkhani inaso imene imakhala ikuvuta ndi tukhanga tibwinaso pang'ono kwanza togulisacha mmatolera chiphaso market fee mmatolera parking fee komano kuona parking yathu imene imayendera mtown mwathumu it's like kuti mabuilding pomanga anthu sitimaganiza kuti parking izikhala bwanji ndi parking yonse kumachingano ma one way aja malomo kuti ikhale ndi dual carriageway yomakhala kuti mwina lane imodzi mpana mwina yaferatu chifukwa cha anthu amene akuyimitsidwa magalimoto tikachokapo chotolera cholipira anthu a mavendaja malo ena even osavomerezeka amene wacha makapezeka soti mukutolerapo sokha ngati ino ndi kuti mukuwachitano kokhala uvomereza chifukwa choti mukudulisapo chiphaso kodi are you desperate ndi ndalamazi mokuti simukumala bada kuti some of momutolera malomo mutolera ndalama mu Israel now mukuperekano consent kuti you can park here chifukwa we can collect kapena you can sell here because we can collect so therefore kuli interest ya ndalama versus of doing chinthu choyenera nkudakwa kuyang'ana chonchi nkhani imene ya zotolera imene uthengawo umene unakupezerani simene umayendera sitingapi ndi malawa tikwana kuti ndi illegal ndikatoleso ndalama atali ndi matargets itu simunapasa matargets anthu amene aja ati amenewo pali aparking aparking atali ndi matargets market chifukwa choti konseko ndi revenue yani yomwe maitolera chifukwa cha activity imene kuchitika mplanta mu city aparking amusewu tili ndi mala metina chinachita somaki bwino kuti gamu tichite parking motero ndiye munthu atoya parking mepacha aina kuti akatolera ndalama zimene zovomerezeka koma mukati anthu amene ali pa nsika woti suli wovomerezeka pene pasititolera ndalama simadulisa phaso nditi kuchita legalize itu tikateyo nditi kuwavomereza kuti muli malo abwino zimene zositipanga simesa kuti kusite kuli desperate for mafans ndi anyamata odulisa site yathu ya blanda ya site iyi muzinyadira ndi site imene imapanga zinthu madongosolo sitipanga zinthu zoti mawa mutifunse kuti zimapanga bwanji timapanga dongosolo ngati ana kuti akumposa yenera sikapita ndesi munthu uja akukhanga soti kumpasa ndiye likamuchesa mawa anoti ndapanga ndibwezereni city council ili ndi masukulu ndi masukulu aja atsegulira koma ndiuziwa ine kuti masukulu menemo mapezeka ana osiyanasiyana ana ena kapezedwe kawo nkovuta nthawi ino ya covid pali zinthu zambiri zimene zofunikira kuphatikizapo zotchinga kumaso mamaski ngati ameya amene muli mfumu ya mzinda amenewo mwakonza zotani pofuna kuwathandiza ana opereweredwa amene sangakwanise mwina kukhala ndi mamaski ameya ndithokozeni kwambiri mwina kucheza kositachezako koma nkhani iyi mwachidwa apa ndi imene takuyamikireni ndikamachoka pano chifukwa dziko lidziwa kuti zoona mtawuni muno ana ambiri ndiovutika tili msite inde koma ana ena sangakwanise maski makolo sangakwanise maski ndipo ifeyo kwathu ngati city council ndikupempha kwa kufuna kwabwino tikunena pano anthu atithandiza kwa maski tinawo koma ndosakwanira akufuna kwabwino ngati gift for givers universal trading komanso Jacaranda school for orphans abwerapo komanso National Bank mawa adatipatsa pano pati kunena pano mamaski kuti apase ana a 8 okha amene asegulawa they are over 15,000 amene akufunika koma ifeyo pano ndi almost 11,000 tikulephera tikagawe ife tikapena aperewera choncho ndikupempha ndithu ngati meya kugwada pansi kuti anthu akufuna kwabwino khabwesa mask 10 chithandizeni tiapatse anawa chifukwa mliriwu watigwera tili pavuto komanso ana afunika aphunzire ana afrika alembe mayeso ndiye ineyo ndithu ndikupempha kwakukulu kwambiri ntokoze mwayi wandipatsa apa kuti ndipemphe akufuna kwabwino atabwera atithandize ku maski tiapatse anawa kuti titeteza nato chifukwa ngatatero yonje mukuona kuti 15,000 ndi a 8 okha nanga tikasegula onse tikhatifuna maski ambirimbiri ndiye ntokoze kwambiri chifukwa cha funso limenelo chabwino kumapeto mwina tingoyika nkhani zambiri limodzi tili ndi vuto la nyale m'misewu yathu
tili ndi vuto tipena misewu yomwe ndi asite ikakhala kuti yaonongeka imachedwa mwina kuti ikonzedwe, mwina tilinso ndi vuto la waste management katundu. Zonsezi mapulani anu ndotani kuti kuyenda chisogolo tizitha kuona kuti asite athu tuli kuti akani abwino tikamapereka masiteretsa aja kani misonkho yosiyanasiyana ma business license amene ali ndi makampani azitha kuona kuti zikugwira ntchito izi. Mapulani anu inuyo ngati meya komanso mwina ujeni yonse council yonse ya Blantyre ndotani? Mapulani athu kwambiri ndiofunisisa kuti Blantyre akhale owala paliponse. Ndipo mapulani amenewo alipo mungandana kali misewu ina tinayamba kale tikuyesa kuti misewu yonse ikhale kuti ili ndi nyale zimene zotipanga tisakhale ndi malo tikuzibisa anthu ona ote okuba. Chachiwirinso misewu yathu yambiri ngati itakhala kuti yaonongeka mwina mutaona kuti imene titakhala tikukonza mwina anthu samasiyanisa kuti misewu kuti ndi wa city kapena ndi wa local authority, koma tinene kuti ngati pali misewu imene timakanga ifa city tiyesesa kuti ngati mavuto amene alipo tiyakonze zimene zotipanga. Komanso titsegule malo osiyanasiyana kuti anthu azikwanisa kuchoka malo ena kupita malo ena zimene zotipanga kuti misewu yambiri cholinga yathu kwambiri misewu ya ntawuni muno ndiyoti yonse ikhale kuti ndiyaphula. Zimenezo tipanga mugwizana ndi mmene tingapangira upangiro chokeranso kuboma chifukwa kuti ndalama zina amene timakatilibe koma ndi chikhope kuti tithandizidwa mmene takati kupemphera mbuye monsemo. Tikulowa nthawi imene zikwati zimachuluka mizindamo nde kwabwera magarden osiyanasiyana amene anthu amapangira muzikwatizi nthawi yotentha nthawi ya zikwati. Yes, kuli covid koma anthu mwina amasatira ndondomeko asachuluke anthu 100. Padali dongoso nthawi inake kuti malo ena malesa kuti ndi ma residential area amene musamakhale zotenezi. Pano zilipotani pokuti ndi nthawi yake imene zikwati zimagundika nthawi ino? Timakhala ndi mavuto, titalinso ndi mavuto munkhani imeneyo. Titakambanga madongoso amene aja kunatekedwa injunction yokuzani nkhani imeneja ndiye mwina tikangwera pa injunction mundilole kwinako ndimakhala kuti ndilibe chimene ngapitirize. Pali chileso kuti musachite implement maganizo amene munkaganizawo kutanthauza kuti zimenezo zipitirira amene zimachitikira poyamba kufikira chileso chichoke. Muli ndi malingaliro ofuna kuchosa chileso chimenecho? Tikupanga zimenezo zili nkati tichotsa. Chinatengedwa liti chileso chimenecho? Tenga nthawi koma nkhani ya makhoti mukuidziwa amene imayendera nthawi zinanso ndi video makhoti anatseka pali zambiri zimene zimachitika. Chabwino. Pomalizira mawu akukhosi a mfumu tidayamba ndi nkhani yomwe timaliza ndi nkhani yomwe. Inuyo ndi kansala akuchigumula pa tikiti ya DPP. Pano tili mboma la tonse mugwira ntchito yanu bwinobwino palibe pena pake pamene mumafinyika. Are you happy kuti you are in charge, you are on top of things? Ndino afumu athu amumzinda ya Blantyre chilichonse chili mchimake. Kwambiri chimene mungaziwe ngati mfumu timatumikira boma limene likula mantha imeneyo. Tikangolankhula mawu amenewo zonse zimakhala zatha. We save the system. Tilibe vuto lina lililonse ntchito tikugwira bwino. Anduna athu munthu wabwino kwambiri abereka nyama anabwera talankhulana tatuza zochita mmene tiyendere andi ndithokozeso anduna anga chifukwa kuti ndi munthu amene amafunanso kuphunzira mosayang'ana kuti ndi anduna koma amabwera nkutifunsa izi mmayendesa bwanji apa tikonze apa. Ndinganene kuti kwa ine komanso ngati Blantyre City Council yonse tilibe vuto ndi magwiridwe athu ntchito. In fact Blantyre City Council tinaphunzira kugwira ntchito oposa ikandale. Tilipo zipani zosiyanasiyana koma ngakhale makansa tikangolowa gate ya Blantyre City Council aliyesa mavula mala achipani kupponya tikuyamba zachitukuko. Ndiye tagwira ntchito motero pofuna kuti tithandize anthu a Blantyre amene zosiyana mzipani. Munena chonchi chifukwa kuti kwabwera boma lina chiyambire mukafunse Blantyre City Council kuopa kuti mwina aliyese mufunse Blantyre City Council kuti kodi ameya agwira bwanji ntchito yawo ndipo akuzani kuti amachosa ndale. Timakhala ndi anthu osiyanasiyana zipani zosiyanasiyana timagwira ntchito ngati banja limodzi. Tikamatuluka pa gate kavale mala achipani ukapangiza ndale. Ndiye Blantyre City Council sitipanga kwambiriza ndale. Pamene ponso ndi pamsiriziro pa programu yathu ya Times Exclusive ya lero mmene ndimacheza ndi ameya a mzinda wa Blantyre, kansala Ward Ndipo amene ndi akansala achigumula ward koma ameya a mzinda wa Blantyre. Dzina langa ndine Wandera Msisia, malo mwa Rainbow Paints tikuti pitirizani kuonera ma program osatira. Goodbye.